Jadi sebenarnya berapa kali dah kita pernah pergi Indonesia tu? Ada 2-3 kali. 2-3 kali. Kalau dekat Pontianak mungkin ada lebih pada 10 kali. Lebih 10 kali ke Pontianak. Ya ampun. Pergi ke Indonesia. Di Indonesia Bekerja. di kedutaan. Oh. Banyak tempat lah. Contoh yang akan pergi Medan, Semarang, Jogja, banyak. Bandung. Banyaknya guys. Tak kisahlah guys, sama ada ya orang Malaysia tolong orang Indonesia kah, orang Indonesia tolong Malaysia kah. Jadi cerita-cerita yang positif guys. Kalau kita mau cari cerita negatif memang banyak guys. Khairul Onggon. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat datang ke channel Khairul Onggon. Kepada yang pertama kali datang ke channel ini, jangan lupa untuk menekan tombol subscribe, aktifkan tombol loncengnya agar kalian tidak ketinggalan mendapat video-video terbaru daripada channel ini. Kepada kalian yang sedang menonton, terima kasih dan saya mendoakan agar kalian semua diberikan kesihatan yang baik, dilimpahkan rezeki dan dipermudahkan segala urusan. Amin amin ya rabbal alamin. Jadi guys, pada hari ini ada satu video yang ingin saya reaksi dan video ini adalah cerita tentang orang Malaysia dan Indonesia menjadi saudara. Cerita ni agak unik sedikit. Sebenarnya cerita ini adalah mengenai orang Malaysia iaitu Haji Din ataupun akrab disapa dengan panggilan Abang Din yang berasal daripada negeri Sarawak di Malaysia. Jadi dalam pembicaraannya kali ini, ia berbagi cerita tentang seberapa dekat hubungannya dengan Indonesia dan bagaimana ia memiliki warga angkat di sana guys. Dia dianggap seperti saudara sendiri setelah membantu warga Indonesia yang terdampar di pos lintas batas negara. Jadi kalian harus nonton hingga akhir agar tidak gagal faham akan cerita ini guys. Seperti apakah ceritanya? Ayo kita nonton sama-sama. Pergi Indonesia ya? Di sini tak pergi? Saya pernah pergi ke Itu bahasa Sarawak guys. Pontianak. Okay. Pernah pergi dekat Jakarta, tinggal dekat Pondok Gede. Oh, Saya pun tak sampai. Pondok apa namanya? Pondok Gede. Pondok Gede. Dekat Jakarta. Berapa lama tak pergi sih? Dekat Jakarta ada 5 hari. 5 hari. Di Jakarta. Oh, okey. Jadi Kalau nak melancong di Jakarta, bestnya kita kena pergi ke Taman Mini, pergi Ancol. Itu best dekat Jakarta. Kalau nak shopping pergi Tanah Abang. jadi Tanah Abang sebenarnya di berapa kali dah kita Sumatera, ya? pernah pergi Indonesia tu? Ada 2-3 kali. 2-3 kali. Kalau Ya? dekat Pontianak mungkin ada lebih pada 10 kali. Lebih 10 kali ke Pontianak. Ya ampun. Banyak Oh, kali. banyak. Jadi bang, sepanjang pengalaman kita pergi ke Indonesia lah, sini tempat-tempat wisata ataupun tempat pelancongan yang best, yang menarik kita rasa, yang kita ingat. Tapi kalau mereka dekat Jakarta lah. Jakarta. Jakarta ni best. Sini tak pergi yang Jakarta. best, yang menarik. Pergi Ancol, dekat tempat laut, tepi laut. Bukit Ancol. Ancol, dekat Ancol laut. Ancol. Laut. Oh, tadi saya pemandangan yang ada kat siap, kawasan laut lah. Kawasan laut. Ada Boleh sih. main boat ski apa semua dekat sana. Jet ski. Okey. Jadi kami nanya kita, waktu kita datang ke Indonesia, ada masalah-masalah seperti masalah komunikasi ke apakah sewaktu di sini? Tapi orang Sarawak dengan orang Indonesia ni percakapan dia tak jauh beza. Betul ke? Tak jauh beza. Mungkin kita kalau kita tak pergi tandas, dia boleh cakap WC, WC, wace, macam WC. towel, dia cakap andong, Andong. embel, Ada. itulah sikit-sikit lah perbezaan sikit-sikit. Sikit-sikit tapi bahasanya mudah difahami. Mudah difahami. Oh, okey. Jadi sepanjang kita pergi ke Indonesia berkali-kali, terutama sekali di Pontianak, dari segi bahasa, adakah bahasa Sarawak dengan bahasa di belah Pontianak ya ada mirip-mirip lah? Hampir-hampir. Hampir-hampir sama. Hampir ya. Mudah Mudah kita untuk faham. kita Kemiripan, faham. Udah faham. Jadi masyarakatnya di sini macam ni bang? Di Indonesia okey, Ya. bagus, baik. Ya kan? Sampai ada saudara dekat Indonesia. Kita ada saudara di Indonesia. Dekat Pontianak. Saudara macam ni maksud saya? Saudara lah macam keluarga angkat. Keluarga angkat. Kalau dekat Pontianak tak jauh daripada kantor Camp Nou. Oh, okey. Kantor gubernur. Jadi boleh sikit kita cerita macam ni kita boleh dapat keluarga angkat di sini. Kan kami selalu ulang alik Nah, ini orang-orang Pontianak tahu ya bahasa yang kami gunakan ni ada kemiripan. Ini bahasa Sarawak guys. tersangkut semasa Okey, ini biar saya jelaskan guys kenapa part ini, bahagian ini kita sensor kan. Sebenarnya adalah peristiwa ini berlaku sewaktu peristiwa berdarah guys, iaitu dikenali sebagai tragedi Sampit. Jadi siapa yang tahu akan cerita ni pasti faham tragedi Sampit
yang berlaku sekitar tahun 2001. Waktu itu ada pergaduhan antara etnik di Indonesia. Tetapi kita bukan nak cerita pasal itu, tapi kita nak cerita bagaimana orang Malaysia ini boleh menjadi bersaudara dengan orang Indonesia disebabkan peristiwa itu sebenarnya, guys. Okey, kita teruskan. Di situlah kan punca dia permulaan. Jadinya tersangkut di Sarawak. Jadi macam ni kita nolongnya kan? Kita sama-sama lah, kira tolong-menolong lah. Masa zaman tu kan susah kan, handphone pun tak ada kan. Kita boleh kontak pakai telefon je. Jadi akhirnya daripada saat ya sampai kena itu kita jadi berkira macam keluarga kita pun Keluarga lah. sendiri, seperti keluarga sendiri. Masih kontak ya? Masih berhubungan. Bila last tak nemunya bang? Last temu sebelum Covid. Sebelum Covid Kalau telefon baru 2 hari lepas ada telefon. Baru lagi. Baru je telefon ya? Baru telefon. Kerap bertelefon Maksudnya masih lagi berhubungan lah pada menghubungi saudara mara kita sini lah. Itulah guys, salah satu contoh bagaimana orang Malaysia, terutama sekali di Sarawak, yang mempunyai ikatan persaudaraan dengan orang Indonesia di sebelah Pontianak. Pontianak bang? Pontianak. Okey. Jadi apa lagi bang? Pengalaman manis kita? Dekat Sengkawang ada anak saudara. Ada keponakan. Dekat Semalagi. Anak saudara kita pernah kan? Dia kahwin dengan anak saudara. Tapi dah beli rumah di Sarawak. Dah beli rumah dekat Kuching. Keponakannya. Anak saudara kita lelaki umpan. Anak saudara kami perempuan. Okey, keponakannya perempuan Sengkawang. berkahwin dengan orang Indonesia, guys, di Singkawang, Indonesia. Sengkawang di belah sini. Dekat Semalagi. Semalagi kira Kalba kah? Sengkawang tu dekat je. Semalagi. Jauh daripada Sepadan. Oh, tak jauh daripada perbatasan. Biawak. Sebelah Biawak. Okey. Biawak Aruk. Aruk lah. Dia jalan pergi ke Lundu. Jalan ke Lundu, Sarawak. Tu dia guys. Itulah kisah dia orang Sarawak. Abang Din Abang Din kita ni. Dan sekarang ni kami sedang menuju ke Bandara Kuching untuk pulang ke Kuala Lumpur bersama rakan-rakan yang lain. Say hi. Mana Kak Muna? Ni Kak Muna pun pernah pergi Indonesia tau. Kak mana Kak? Banyak tempat lah. Contoh Kakak pergi? Dan Semarang, Jogja, banyak. Banyaknya Kak. Nanti saya nak interview Kak. Ustaz ni, kalau untuk pengetahuan kalian, ada kawan ataupun teman daripada Indonesia yang beli ubat tu apa nama Ustaz? Nick. Ya. Orang Indonesia apa? Orang Kelantan. Orang Dia Kelantan. pergi ke Indonesia. Di Indonesia. Bekerja. Di Pejabat Kedutaan. Bekerja di sana? Kantor Pejabat dubes. Kedutaan? Ya. Masya Allah, Di semua ada Indonesia. kaitan. Ini orang tengah ni apa kaitannya dengan Indonesia? Tak ada kaitan. Tak ada kaitan. Kaitannya ialah dia akan berpergian ke Indonesia untuk Ya. dengan suaminya. Bulan madu Amin. ke Indonesia. Okey guys, itulah dia. Terima kasih saya ucapkan kepada Abang Din yang telah membawa kami daripada Kuching ke Lundu, menghampiri perbatasan di Indonesia di sana. Dan hari ini setelah habis selesai urusan kami akan pulang ke Kuala Lumpur sebentar lagi menaiki kapal terbang. Jadi itu sahaja untuk kali ini. Assalamualaikum. Bye bye. Okey guys, itulah tadi video cerita tentang persaudaraan orang Malaysia dan Indonesia yang terjalin, yang kita mungkin jarang dengar kisah-kisah ataupun cerita-cerita seperti ini, yang mana sebenarnya banyak di luar sana cerita-cerita tentang persaudaraan orang Malaysia dan Indonesia. Tak kisahlah guys, sama ada yang orang Malaysia tolong orang Indonesia kah, orang Indonesia tolong Malaysia kah. Jadi cerita-cerita yang positif guys. Kalau kita mau cari cerita-cerita negatif memang banyak guys, tapi kita fokus pada cerita-cerita yang positif. Kesimpulannya seperti yang telah kita dengar dan lihat sendiri, jadi cerita daripada Abang Din adalah persaudaraan itu melintasi perbatasan, yang mana persaudaraan ini terjadi adalah disebabkan ada peristiwa yang berlaku pada waktu itu di Kalimantan. Jadi kita bukan bercerita soal peristiwa tragedi itu, tetapi kita lebih berfokus kepada bagaimana terjadinya persaudaraan antara orang Malaysia dengan orang Indonesia. Memanglah tragedi itu merupakan sejarah hitam Indonesia. Semoga perkara tersebut hanyalah tinggalan sebagai sejarah dan memberi pengajaran kepada generasi muda
muda yang akan datang agar tidak terulang lagi guys. Jadi itulah dia cerita persaudaraan orang Malaysia dan orang Indonesia di Kepulauan Borneo ataupun dipanggil Kalimantan, Sabah, Sarawak dan Brunei, yang mana ada kemiripan dari segi budaya dan bahasa guys. Dan keponakan Abang Din juga bernikah dengan orang Indonesia, dan orang Indonesia itu menghubungi beliau dan mereka masih lagi menjadi seperti keluarga sendiri sehingga ke hari ini guys. Jadi mudah-mudahan dengan cerita-cerita yang positif begini bisa meluaskan lagi wawasan kita tentang apa yang berlaku di sekeliling kita, bukan hanya perkara-perkara yang negatif ataupun buruk-buruk yang kita dengar di luar sana di media sosial, tapi secara realitasnya banyak juga perkara-perkara positif yang merapatkan hubungan antara Malaysia dan Indonesia guys. Jadi itu saya untuk kali ini, saya mohon ampun maaf sebanyak-banyaknya sekiranya kisah ini mungkin ada mengingatkan segelintir yang di sana akan kisah-kisah silam yang lalu. Saya tidak berniat untuk menyentuh cerita-cerita itu, tapi lebih terfokus kepada silaturahim antara kedua negara guys. Yang baik itu datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang buruk itu datangnya daripada diri saya sendiri. Jadi jangan lupa untuk subscribe. Terima kasih kerana sudah menonton. Jumpa lagi guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.